Nyokap minum, Inang. Inum-inum ma. Ai dia do rotina? Ahu tahe, tutu lupa ahu. Ai suang be i ni kopi on ate. So suda do kopi on na i satonga. Aha do maksud ni parmaenon nuaeng ate? Ue, Inang. Ai na saotik do ibaen ho gulana, so suda satonga. Aha do maksudmu dison? Na lomo do roham ndang inumon kopi on, so huboto. Na boti do, Inang. Kan na minggu na lewat i kan nga laho hita tu rumah sakit. Hata ni dokter pe ndang boi be inung meminum kopi. Muse taringot tu gula i. Kan ingkon taon do, Inang, annon so tung naik gulamuna. Sai ma holan harga ni gula na naik, gula ni inung unang naik. Lah, la gabe lomo-lomo bo mangatur ahu roa. Ndang lomo-lomo, Inang, kan mangihuthon anjuran dokter do. Daong, ndang olo ahu. Ingkon lengket do baenonmu kopi jala gok ingkon manis. Rotina pe ingkon na kue boluk i do. Ndang di ahu songon on roti. Ndang adong.